Dan pada hari ini disertai dengan angin yang kencang sekali, banyak pesawat yang terpending penerbangannya. Tapi ini hanyalah pesawat RC, jadi apapun bisa terjadi. Ya, kita pilih-pilih dulu angin. Dari angin pas. Wow, ekstrim sekali cuaca. Waduh, nggak disuruh balik. Ya, angin kurang lebih 20-30 knot. Wow, wow, wow. Iya, soft landing di atas rumput. Yang penting bisa terbang hari ini. Yang penting happy. Nah, bendera saat ini dan penerbangan sepertinya tidak bisa berlanjut. Bisa pun berlanjut karena tekad dan niatnya terlalu besar mengalahkan segala cuaca.